Hello guys. Hello. Hello. Welcome. Thanks. Tini video norokno lamsogo. Tini hinkhe ang norokni bagwi pure Indian horror game tubui phaikha. Game ni bumung wngkha Komola. Ho, o Komola ya. O Komola se. Hinkhe aswk lok laiyawi let us get us started. Okay, oro Komola ni Kailabari wngkha, boni Kailabari ni din ba bo belai tongthokjak. Boni bwkra bari o bono jotono tongthotok khe lamsok laikha. Abo se salsa Komola ni sak hamya wngkha. Tamo bagwi sak hamya wngkha? Boni bisingo hamya spirit eba phola hapkha, soitan ni phola. O phola ekdom hamya wngwi monster wngkha, borok bahan chai khibikha, borokno chasio. Hinkhe oboni bagwi boni nokni borok rok, boni bwsaisong kirijagwi nokni kharwi borok help sanbaikha buino. O koktwmano khwnakha khoroksa ochai tantrik. Hinkhe bo Komolani bisingni o hamya soitanno rwkhlaina bagwi aro thangsinai ta Komolani nogo. Hinkhe o tantrik ochaino wngkha ang. Okay. Hinkhe ta thangwi tong Komolani nogo. Naidi, montro pornan rwnga. Okay, tamsuk hakchal se. Lama kolok betla. Okay, phaikha. Oro gate. Tam swijak sa oro. Peshab karna mana hai. Oro sa peshab korega. Koi peshab nahi korega yaha pe. Okay, Komla nok khamwi tongjak nahari ko, bwswk sitra wngkha. Obo hinkhe borokni store room, tam tong oro, mungsa kwrwi, hurricane. Oh, kolni kaisa obo mankha. Obo bai kol sebwi twi tikhlainai kolni, hinkhe o horno butharnai ta kol bai. Hinkhe obo hai khlaiwi hor butharnai. Oh, o kolno nugwi bang sani pajino se muitu mansi bwle. Oi, ukhar dunga, tor dunga. Oi, nahi chhodunga. Bilkul bhi nahi chhodunga. Katai nahi chhodunga. Hey bhaiya, hey, bhaiya, bhaiya, aisa mat karo bhaiya, nahi to humko Kamala maar dega, hey. Hai, boron pun jowa bai Sunny Deol phai nokha ro. Okay, oro note kaisa tam swijak. Tantrik ji, you are our last hope. The Haveli is in a terrible state now. I am sure you will still find everything you need in there, but be very careful. Okay. Hinkhe obo Komala nokni bororok ani bagwi letter kwlang thangkha ta koktun. Okay, dek mankha, hinkhe o dego twi dawi, kolni twi dawi, o horno butharnai. Okay. Kol sepna nangnai. Okay. Pungkha. Fantastic. Hinkhe tabuk buthar sinai horno. Tos thwiya bwlwi tei waisa nangnai. Teisa twi nangnai. Ha, saboni khorang sabo. Komlani khorang no wngna. Okay. Ha. Pungkha. Tabuk le thwinai hor. Sure. Thwila ha. Placing an important object in the temple will keep you safe from Komla. Okay, fantastic. So, nok bisingo phaikha, belai khe andra gundra do, hinkhe norok brightness kwbang khlai nadi, angbo brightness kwbang khe nawi thwngwi tong. Okay, swkang manwi rok naituk gana, tam rok man, chabi rok, mungsa sok de man. Khotol berai naibai gana jotto. Okay. Oro, oh, box. O torang bising tom putla sabo. Boro samung nangno. Letter. Belai kolokma letter obo. Hudda pori lab kwrwi. English maya ang. Pori manya kaham kwlai. Okay. Oh, TV bo chungwi tong ble no signal ta. Signal phaiya. Lori rw nangnai boni antenna no. Hinkhe se phainai. Oh. Light bo blink khai tong, philik phalak, philik phalak. Okay. Komla chini khorang khna khaino bo phainai. Manjak hwnkhe totora tani painai. Very dangerous. Chai bo painai, chabi mankha. Okay. Tabuk yang naigana oro bo light blink khai tongo. Oro tam tong. Mungsa kwrwi. Tei. Ha, belai andra gundra. Kaham khe bo nukya. Okay. Ang kaham khe khotol room rok siniya. But try khai tongo. Tei tam tam man. Okay. Oi. Oh my God. Sakani light obo bahai lori tong, hurricane rok, hurricane de hinwi tam hinwi abono. Okay. Oh. Almira mungsa kwrwi khali. Okay. Ha. Oro mungsa kwrwi. Nothing. Komla jephru phano phaimano. Kisa misa khorang khna khe no Komla riphirwi phainai. Manjak khe ses. Manjak khe ma thungnai. Okay. Oi, ma, ha, ha. Oh my God. Kitin lori thaka bwle. Oh, tamo bo. Oh ma. Okay. Oi, tamo. Komla phaiya na bwle. Tini. Oh ma. Heart patient rok bwkhani tam hwnai ruk rok tongkha khe ta thungdi abono. Hwnkhe le heart attack manjagwi lai thanglangnai tini no. Okay. Tamo tong mungsa kwrwi abo hudda. Tai tam man. Watwi phai tong nai di. Mungsa si maya. Chabi rok, tabi rok. Mungsa manwi phan mas manya kho. Kaisa chabi mankha aswkno. Okay, aro naro. Oro mo khe tamo. Sabo chair khitar saba. Komla. Nono Komla hai khlai chai khibano. Ang onek kotor tantrik. Abo phiyokjakya abo mondir. Chabi nang ano aboni bagwi bo. Okay. Oi. Suitcase. O bisingo mungsa swk tongo. Okay, chabi mankha oro. Bathroom. Okay. Ha, manwi rok manya. Light bo red red hai kisa. Kirima singsa wng tong nok. Bhut bangla wngjak abo. Okay. Abo pure Indian version. Norok je thungnai mobile o thungwi mano, mobile o tongo bo. Ani mobile o ang thungkha ma hai phano ani mobile khe kisa dam kom ni ba. Aboni bagwi high quality hinkhe support khlaiya, low quality hinkhe record khlai khe sitra khai nukjaknai. Aboni bagwi ani dolni PC bai ma thungkha ta. Okay. Oro note. Note not bad poriyang. Pora rwngya bwle. School o poriman khari phaikha poriliya. Class 5 fail. Okay. Bong khirai class 5 fail haini bagwi pora rwngya ta kaham khlai. Mungsa kwrwi oro le tamrok swijak naidi. Okay. Oro khe tamsa. Ha? Oh, Ganga jol mankha, Ganga jol. Obo montro tontro ang jephuru khlainai, o Ganga jol nango. Oboni bagwi belai important. Okay. So, obono tlangnai. Ha. Komla de phaino jani. Hainse sikiri tong, nus nukjaya kho Komla. Nukjak khe ang le. Kidney loriwi bukhuk twi ongkhornai kidney. Ma. Komla. Oh, Komla, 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 Komla. Ah, oh my God. Oh, oh my God. Oh ma. Ani ba. Bwsak bikhomo si bwchai thangkha bwle. Very dangerous. My God. Ani le Ganga jal tomon bai si bo kirijai phaiya. Okay, Ganga jal no oro ton mancho. Tong. Okay. Oi, kharchini taluk ma kharnai ang. Bo ano ses khainang ya khai. Oh my God. Oh. Phai tong, phai tong. Komla. O, nahari laikha. शर्मा रहे हो क्या? नहीं, हम शर्मा नहीं रहा है, डर रहा है तुमसे कमला जी। Oh my God. Nukha bosok Hindi kok sa. Okay. So tabuk montro tontro khlaina bagwi teibo manwi nangnai. Paithago joto montro khlai khe se Komlani bisingni o soitan ma ongkhornai, phola hamya. Okay. Abo khai, oh, som kwthar abo mankha. Abo montro tontro khlai phuru nangnai. Very important. Abo bo belai nangmani manwi. Okay, abono bo taisa ma tonnai o jaga o. Taisa phainai. O Komla, boni gugra khorang iko. Phai tong. Bwkha hailuk hailuk wngo. Phai tong, phai tong. Oh my God. My God. Huijak manchao. Oh my. Phai phai. Phai yana. Boni gugra khorang le khwnai tongo. Turuk turuk phaio. Tam khaima cha. Naigena. Phai phai. Kib kirio. Manja khe ses. शर्मा रहे हो क्या? नहीं, आपसे डर लग रहा है, कमला जी। Phari phaino jani. Phat sake bono ma tonnai. Biyang bo thangkha. Kirio hai se. My God. Ha. Okay. Phatsa tonwi. Phaino lokat. Sowoi phatsa tonwi kharana chao. Okay. Abono bo. Oh, dakti kharma chao. Phainai bo, phainai. Phaiya. Oh, phaika, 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 phaika. Okay. O mask no nakha. Phai tong bo. Komla komi. Very danger. Komla wngkha very danger. Boni bwkrang chai khibikha bo. Bwsa bai bwkrajwk simi se kharwi yok sio nokni. Chakrak jwkma. Kakai chaya bo borok bahan si chao. Okay. Ha. Ahari bel nangjao kha. Nukliya ta bel nangwi rwkha. Khorang wngkha hwnkhe teisa phaijak kha. Oma. My God. Nukliya nuya de. Bel tokjak rwkha ta, bokhorok nangwi rwkha na. Thangkha na. Gugra khorang le khwnai tong. Bo gugra kankha hamkha. Bon gogra khorang bo himman khna khe huijak tongmano. Thari thangkha na kwrwi saiman ta. Okay. Hakchal thangkha. Oh, tabuk gate khulukjaknai. Okay, naidi bo sotonmani. Bwkrano bwtharwi sotonmani thwirok tabo. Okay. Oh. Nok bisingo teibo hakor. Oma, thwimang. Tei soro letter, koktun. I am English, no, no, no. I am no poring. Okay. Oh, mankha. Tamo bo? Oro tamjani. Obo salsa salnwi rok goni mani hai. Jug biyog khlai kha ta bo. Okay. Mungsa se kwrwi bwle. Phare phaina jani. Phaiya, phaiya. Next, manwi ma naituknai ang. Suitcase ni password. Okay. Mankha. Prayer book mankha. Ta goroni montro nai naiwi porikha hwnkhe na wng sinai. Teibo nangkho. Obo wngkha Hanuman Chalisa. Obono pori poriwino o komlani bisingni soitanno khar rinai. Phai tong, bo phai tongo. Gogra khorang. Waisa romjak hwnkhe bo ses khlai painai tei phiyok ya. So oboni bagwi ang khai waisa bai game finish khainani. Okay. O. Teisa nai gana. Guys, norok video chajak kha hwnkhe like khlaina ta pokdi. Tai norokni friends rok bai share bo khlai di ta. Okay, yang tei shortcut sokpaikha ang. Bo kwrwi, kwrwi, kwrwi. Okay. Tabuk o prayer book no bo oro berai rwsinai. Okay, tabuk shortcut lama twi ma kharnai ang. Shortcut lama. Bo tai mungsa khaimaya ani. Bo tabuk ani naitugwi tongnai. Bo hinkhe shortcut lama siniya bwle. Thangkha jani. Thangkha, thangkha. Okay. Thangkha. Komla kwrwi kha oro. Nok berai berai naithokgwi tongbo. Phaino jani. Dhorbi lokta hai. Okay guys, norok share khlai di, norok friends, norokni friends rok bai, norok video no chajak kha hwnkhe. Okay, tai comment bo khlai sadi ta, bahai nangjak kha. Tai norok game rok try de khlai kha sadi. Tai try khlai jaya hwnkhe try bo khlai di. It's very good game. I mean, very fantastic game. You should try. Okay. Guys, norokni bagwi kaisa koktwma bo tongo. Bwskang jorao kaisa rwchapmung bo phai tongo. Jaduni khupui hinwi, jaduni somoini Pungkhirai version ta. So norok abono bo support khlai di. Oi, phai tongo, phai tongo. Komla. And norok ani Instagram no follow khlaina bo ta pok di. Okay. Norokno ang Instagram bo link rwi rwnai, comment o tei ani description link o bo rwi rwnai. So norok ani Instagram no bo follow khlai di. Okay. Ang bo follow back khlainai. Biyang thangkha. Okay. Tabuk abono khuluk sinai. Obo bo kaisa bithi hoku phainai, obo rikha hwnkhe hoku phainai, obo bo nango montro bo. So very important. Obono bo twlangwi haino hai montro tontro khlaimani jagao ma toninai. And guys, norok thani tei kaisa koimung tongo ani, ani last video Pungkhiraini. Norok tumung naijakya hwnkhe naidi. Okay, kharman chok kaisa shortcut lama twi. He, bo mungsa khe miya shortcut lama twi phaiya bo. Tau sai miya bo shortcut lama hini Komla Devi. So norok ani last Pungkhirai video naina ta pokdi. Thangnai sapta o upload khlaimani. So norok naidi. And enjoy khlaidi. Tumung naijakya hwnkhe ta. Tei support bo khlaidi. Belai khe views rok kisa down wng tongani. So support khlaidi, share rok khlai norokni friends rok bai. Okay. Mondir o sokpaikha. Okay. Murti no mondir o dai rikha. So, tabuk hinkhe ang oro dhup kathi ma soknai. So, dhup kathi nanani bagwi ma thangna ta kaisa khotolo. Okay, a khotolni chabi bo tongo aini thani. So let's go. Komla phaiya khe songkha. Manjak rwkhe ses abo se. Okay, sokpaikha. Ha, phiyokjakha. Dhup kathi boro. O, iko, mankha. Yes. Abo bo nango. Okay. Tabuk o dhup kathi bahai manwi Komla phai phan mano. Phade phaino jani. Phai phan mano. Thik kwrwi o Komla Devi ni. Oh my God. Okay. Phai glak na. O, ongkhor manchao. Ta phaidi, ta phaidi. O, kwrwi, kwrwi. Okay. Turuk, turuk ma thangnai. Kisa phano khorang khlai kha hwnkhe no bo phainai. Okay, okay, kwrwi. Oh, rasta clear hai. Okay. Fantastic. Fantastic. Mondiro thangwi ma muchungnai o dhupkathi no ma soknai ta. Oi. Oh. Kailash pot. Abo belai important. Abo mankha. Komla de phaino jan do. Bon gukran khorang. Dakti. Phaitong, phaitongo. My God. Gukran khorang khanadi. Iko le, iko, iko ma. Lai thangkha. My God. Oh, teisa phaio. Yang phai tongo. Oh my God. Very dangerous. Tam kok sabo. Kiri sukha bole. My God. Komala ji. Borjon thaka. Ekdom sundori thango, bo nukhaino. Bini gugra khorang khna khe sundori thango ang. Okay. So, abono bo oro tonwi rinai. Hoi, phaikha, phaikha, kharmancho, kharmancho, dakti. My God. O jaga manwi rikha hwnkhe no bo dakti dakti phaio. Phatsa khe ma kharo a jora hwnkhe. Manjak khe ses. Puilan simi tei se start ma khlainai nwng. Puilan simi thungnai khe seler thang bole. So. Thangkana. Okay. Kwrwikha. Biyang bo kwmai kwmai thangphiro. Oro manwi tonphai phuru simi biyang da nongkhorwi phai. Okay. Tabuk, I think final part wngnai. Tei kaisa manwi nango. Oro de, oro to putlas tongmani. Right. Koktun rok poriyang. Oh, mankha iko. Prayer plate, pujani plate. Okay, abo very important. Let's go. Let's go. Okay. Ang obono tonwi risinai. Bakok, bakok. Ha. Okay. Tabuk Hanuman Chalisa porisinai. Naidi, bahai khe ma ongkhorkha. Komala. He. Ha. Phaidi. Nukha de, kharima phaikha. Bujagwi tongmani. Baba Pungkhirai baiya. Baba Pungkhirai wngkha dangerous. Very dangerous. Pailaha. Komolani bisingni soitan ongkhorkha. Komolani aroni soitan ongkhorwi kharkha. Bo hamphikha. Boni family bai bo mili ri rikha ang. Phiya a soitan ano nai tongkhu. Ano phiyok glak o soitan. Abo next part o sai mansinai tamo khlaino o soitan. Okay? Duai, ma Kali ni duai. So, norok bahai nangjak kha, comment khlai sabai di, comment khlaina ta pok di, tai video no chajak khai haino hai saphiro like khlaina ta pok di, tai channel o kwtal hinkhe ba subscribe bo khlai rw di ta, haya da. Dong kha kha, tei sa nangliya. Okay, so haino hai malai phinai kwtal video o, tata, bye bye. Hwnkhe aswkno kok hari basa lai sino. Aswkno. Tho, hari, nai chinta hwnkhe ba. Hari, tho.